Саламу Ӏала Расулиллах. Эрен хенаш ма йи, хабарш ма дийца маьждиг чохь. Салават дила. Цхьаъ дилли салават дила, хьажа. Эрен хабарш ма дийца, олуш ма ду. Арахь дерриге хан хабарш уьш дӀайоьдуш ву, чу даьхкича ма дийца хабарш. ХӀара Делан цӀа ду. АллахӀ волчу хьошалгӀа даьхкина ду вай, хӀокху хабарш ма дийца. ХӀокху АллахӀ хьахой. Я ша ламаз де, я АллахӀ хьахой, я Къуръан деша. Совнах къамел ма де. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вай рузба къобалдойла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шен элча везар лойла вайна. ТӀаккха вай тӀаьххьара дуьйцуш, охьадогӀуш дара вай шафаӀат дар, иштта хьан шафаӀат дийр ду, шафаӀат хьанна дер ду. ТӀаккха цига болу бехкамаш ша дерриге хӀун дича шафаӀатан кӀел нислур вара те, Делан элчан шафаӀат юкъа муха нислур вара те долу цхьадолу Ӏибадаташ вай дийцира. ТӀаьххьара и махьшар, и майданахь, и махьшар, и адам хьагулдеш хила долуш долу и де, тӀаьххьара и чекхдолучу хенахьа, يصرف العباد إما إلى جنة وإما إلى نار. ТӀаккха и лайш дӀасахьовзор бу я ялсаманен чу, я жоьжахатен чу. Тахана вай чӀогӀа ойла ян езаш хӀума ду иза. ХӀораммо и хӀума шен тӀе а озадайа, баккъала а ойла а яйа, аса дийнахь массо а хӀума чекхдаьлча, я ялсаманен чу гӀо хьайн хьанех, я жоьжахатен чу гӀо хьайн хьанех, вайх вонанге эрга хилар. Тахана ойла ян езаш хӀума ду иза. Йоккха ойла ян езаш, вай гуттар а гӀайгӀане а дахана, вай хьелаш нисдан дезаш боккха кхерам бу иза. Вайн луъу-луъург лелош, маларш а муьйлуш, къаркъанаш а муьйлуш, зинаш а деш, бисинарш ламаз деш беш, гӀийбаташ а деш, нехан хӀуманаш а дуьйцуш, эладитанаш а лелош, Ӏа чохь дац шуна вай гӀуллакх. Боккха бохам ма бу иза. Я ялсаманен чу гӀо, я жоьжахатен чу гӀо, вайга хӀоранге а шиннах цхьаъ вайга эрга хилар, боккха бохам бу иза. Вай чӀогӀа кечам бан безаш хьал ду. وهما المأوى الأخير الذي يصير إليه العباد جميعا. И ялсамани я и жоьжахати тӀаьххьара, эцу массо а адамийн боьрза меттиг ю иза, шиннах цхьаъ. فليس بعد الموت من دار إلا الجنة أو النار. Цул тӀаьхьа хьоьга хьоьжуш я ялсамани ю хьуна, я жоьжахати ю хьуна, кхоалгӀа меттиг я яц цигахь. КхоалгӀа меттиг я яц. وفي آخر ذلك اليوم العظيم, оцу къематдийнахь, хьесап дечу денахь, и де чекхдолучу хенахьа, تؤمر كل أمة أن تتبع الإله الذي كانت تعبده في الدنيا, хӀора адамега, хӀора умматега а шаьш шайна Ӏибадат дина йолу, шаьш дуьнен чохь шаьш Деле йина лаьцна хила йолуш йолу хӀуманна тӀаьхьадаза эр ду цаьрга. Оцу денахь тӀаккха шайна Ӏибадат дина хила йолуш йолу хӀумаш гучуйойр ю хьуна, цара дуьнен чохь цара Ӏибадат ма-дарра. ХӀора а ша шена Ӏибадат динчун тӀаьхьа дӀагӀур ву оцу денахь. Лаьттахь, дуьнен чохь малхана Ӏибадат динарш, оцу малх тӀаьхьа дӀагӀур бу хьуна. Беттана Ӏибадат динарш, оцу бетта тӀаьхьа дӀагӀур бу хьуна. ЖӀарашна Ӏибадат динарш, иштта оцу жӀараш тӀаьхьа дӀагӀур бу хьуна. ТӀулгашна Ӏибадат динарш, шайн тӀулгаш тӀаьхьа дӀагӀур бу хьуна. ФирӀавнана Ӏибадат динарш, ФирӀавн тӀаьхьа дӀагӀур бу хьуна. Иштта кхидӀа а. Царна тӀаьхьа дӀа а гӀур бу уьш. И жоьжахатен царна шайна Ӏибадат дина хила йолуш йолу жоьжахатен чу гӀур ю. Царна Ӏибадат динарш царна тӀаьхьа жоьжахатен чу гӀур бу. Сийлахьволчу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار. Оцу ФирӀавна шен умматана хьалха а ваьлла, и шен уммат ша бохург динарг, ша Дела ву бохуш, шена тӀаьхьа хӀиттина хила болуш болу уьш, уьш шена тӀаьхьа а хӀиттийна, жоьжахатен чу гӀур ву иза аьлла. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху иза: وبئس الورد المورود, оцу чу баханчеран чу боьдийла ма гӀо ю-кх боху и жоьжахати. АллахӀ Ӏалашдойла вай оцу жоьжахатинах. ولا يبقى بعد ذلك إلا المؤمنون وبقايا أهل الكتاب. И бохк хиллачул тӀаьхьа, хӀора ву шен Дела, ша Дела вина лаьттачун тӀаьхьа а хӀоьттина, жоьжахате чу ваханчул тӀаьхьа, ийман диллина берш бух буьсур бу, шайн китаб деллачарах бакъонна тӀехь чекхбевлла хила болуш болнаш, ислам дале хьалха, Товрат делла, Инжил делла, оцунах гал ца бовлуш, цӀена чекхбевлла хила болуш болу оцу умматера, оцу динехь болуш болу бусалба нах буьсур бу боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьокъехь хьадеана дегӀан хьадис ду. И къематде хӀоьттинчу хенахь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора ву а ша дуьнен чохь волчу хенахь, ша шена Ӏибадат дина хила волчун тӀаьхьа возур ву хьуна. ТӀаккха уьш цунна тӀаьхьа а хӀиттина, цу тӀаьхье жоьжахатен чу дӀагӀур бу уьш. ТӀаккха уьш дӀабаханчул тӀаьхьа АллахӀана Ӏибадат динарш. فلا يبقى أحد كان يعبد غير الله سبحانه. И АллахӀ Делан Ӏибадат динарш боцуш кхин цхьа а вуьсур вац цигахь тӀаккха. ЖӀарашна Ӏибадат динарш, цӀуйшна Ӏибадат динарш, иштта цхьацца адамашна Ӏибадаташ динарш, уьш берриш а жоьжахатен чу оьгур бу хьуна, вуьсур ву хьуна, АллахӀна Ӏибадат динарш буьсур бу хьуна. Царна юкъахь Ӏесаниг хир ву. Царна юкъахь шигара къинош дийлинарг хир ву. Царна юкъахь Дела реза воцуш къахьегнарш хир бу, амма АллахӀ Дела цхьаъ винарш бух буьсур бу хьуна. Шайн китаб делла болча, ислам далале хьалха Товрат, Инжил, Забур делла болча, шайн замангахьа шайна доссийна долуш долу тептаро, шайн пайхамаро ма бу, цӀенна чекхбевлла хила болуш болу, дӀакхелхина хила болуш болнаш уьзуш буьсур бу боху. Оцу денахь жуьгташка кхойкхур ду тӀаккха. Оцу жуьгташка эр ду, шу стенна Ӏибадат деш дара дуьнен чохь долчу хенахь. Цара эр ду тӀаккха, Ӏузайран Ӏибадат деш дара тхо аьлла. Делан кӀант волуш волу Ӏузайран Ӏибадат деш дара шаьш, эр ду цара. Цаьрга эр ду, хӀан, харцо ю аша юьйцург. Оцу АллахӀ Делан доьзалхо вац. Ша цхьаъ верг ву иза. Харцо ю аша кхуллург. Аша динарг Ӏибадат дац, аша динчу Ӏибадатан цхьа а тергам бац тахана. ХӀун лаьа шуна? فماذا تبغون؟ Тахана хӀун дезара шуна? Ва хьалха дийцина хила долуш долу 50 эзар шарахь малхехь лаьттина, бӀаьрзабелла, хьагбелла хила болуш болу гӀорш. ХӀокхара эр ду: عطشنا يا ربنا, тхан Дела, ма хьагделла тхо, فاسقنا, хи мала дехьа тхуна аьлла. Валеш. ТӀаккха цаьрга ишар дийр ду. Догахь ду-кх шуна хи, дило оцу хи чу дӀагӀой, дӀагӀой хи мийла шайна аьлла. ТӀаккха царна тардийр ду цигахь цхьа доккха хи татолла тардийр ду царна. Мираж хӀуттур ю царна. Уьзуш гӀовша хьеша а хьоьжуш, гӀовша хьеша а хьоьжуш, цхьа ирша, оцу хин шайна тардина хила долуш долу хин тӀе таттур бу уьш, эццахь ерг жоьжахати хир ю, ша берриш тӀекӀа-тӀекӀала оцу жоьжахатин чу а оьгур бу боху уьш. Цул тӀаьхьа насарашка Ӏийса Дела ву бохуш, цуьнан Ӏибадат дина болуш болнаш, цаьрга кхойкхур ду, дуьнен чохь долчун стенна Ӏибадат деш дара шу аьлла. Цара эр ду, Делан кӀант волуш волу Ӏийса Масихьан Ӏибадат деш дара шаьш аьлла. Цаьрга эр ду, харцо ю аша юьйцург. Делан доьзалхо вац, АллахӀ Дела цхьаъ ву, аша дина Ӏибадатан цхьа а тергам бац. Цаьрга эр ду, хӀун оьшу шуна аьлла, тахана хӀун лаьара шуна аьлла. Вукхара эр ду тӀаккха, хьагделла шаьш шайн Дела, хи мала де шайна аьлла. ТӀаккха царна дӀа агӀонна тӀехь тардийр ду хи. И хи ду моьттур ду царна, тӀаккха эр ду боху, ду меттехь ду-кх шуна хи, дӀа мала и хи мала гӀо шайна аьлла. ГӀовша хьеша а хьоьжуш, тӀекӀа-тӀекӀала, тӀаккха ша-ша эцу хьалха эцу хи тӀе кхача гӀерташ, уьш эцу тӀе а гӀур бу, и хи ду моьттуш, эцу чу лелхар бу уьш, ткъа и жоьжахати хир ю, иштта уьзуш жоьжахатин чу оьгур бу боху вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаьххьара буьсур бу хьуна АллахӀан Ӏибадат динарш. АллахӀ цхьаъ вина хила болуш болнаш. Царна юккъехь амма Ӏесанаш хир бу, къа динарш хир бу, дӀадаханчу умматех иштта Дела цхьаъ вина тӀехь чекхбевлларш уьш бух буьсур бу хьуна. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала гучувер ву царна, цо эр ду, ша ву шу Дела аьлла. Аса Дела цхьаъ вина болчарна шайн Дела вовзар ву. أنت ربنا, бакъду, хьо тхан Дела ву аьлла. Иштта и боху хиллачул тӀаьхьа тӀаккха мизан терза дӀахӀоттор ду боху. ثم يضرب الجسر على جهنم. Жоьжахати ю тӀаккха дехьа лаьтташ. Уьш жоьжахатин чу эгна дӀабевлла. Кхечу динехь, шайн динах богӀа а боьхна, тӀаккха жӀараш Ӏибадат динарш, тӀаккха пайхамарш Ӏибадат ду бохуш галбевлларш, уьш жоьжахатен чу дакъазбевлла уьш. ХӀинца бисинарш бусалба нах бу, тӀаккха тӀаьхьа вай хьагӀар ду, царна юкъахь къайлабевлла лаьтташ мунафикъинаш хир бу. ТӀаккха царна сурт дай дӀахӀоттор ду боху. ТӀаккха элира боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сурт дай хьахийначу хенахь: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, асхьабашна дуьххьара эццахь сурт дай хьахийна хиллера цо. Ва мал жисру, и хӀун тӀай ду те иза, хӀай Элча?» аьлла, асхьабаша хаттар дира. Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дер ду жоьжахатин шен бугӀалахь а йолуш, жоьжахатин тӀехула тесна тӀай хир ду иза, ша чӀогӀа дуткъий хир ду иза. Шена тӀехь ког чӀогӀа шершаш хир ду иза. Шен бухахь хататиф ва калалиб, шен бухахь жоьжахатин чуьра хьала кадетташ, жоьжахатин жӀаьлеш долуш, жоьжахатин чуьра тӀаккха маӀарш туьйсуш, тӀера тӀай тӀехула дехьа болуш берш, уьш лаьцна, уьш жоьжахатин чу кхийса гӀерташ, иштта маӀарш туьйсуш, тӀаккха иштта хьала хир ду аьлла. Жоьжахатин тӀехула. Иштта, СаӀдан олуш хила долуш долу цхьа баьӀнаш дуьйцу пайхамаро хьахийнарг. И тӀетасавеллачул тӀаьхьа чӀогӀа тӀеозош, чӀогӀа тӀелеташ, тамашийна баӀ бу боху иза. Иштта и баӀаш Ӏуьттуш, тӀаккха маӀарш Ӏуьттуш, тӀаккха и шу эго гӀерташ, хьала хир ду боху, жоьжахати бухахь хир ю боху. Фаямуррул муъминун, баккъала ийман диллинарш, АллахӀ цхьаъ винарш, АллахӀ реза вахарчу къахьегнарш, уьзуш тӀаккха шайн дарже хьаьжна, шаьш дуьнен чохь дина хила долуш Ӏибадаташка хьаьжна, шаьш дуьнен чохь шайн Дела ша реза варе хьаьжна дехьа болар хир ду церан. Пайхамар боху тӀаккха уьш цхьана хьолехь оцу сурт тӀех дехьа боьрг ца хилар билгалдоккхуш, бӀаьрганегӀар туху замангахь оцу сурт тӀех дехьа болуш хир бу оцу дийнахь. БӀаьрганегӀар туху замангахь оцу сурт тӀех дехьа болуш хир бу. ШолгӀаниг а ткъес тоьхча санна дехьа болуш хир бу. Алхазар чекх доьдуш хила долуш долу, алхаза тӀема даьлла доьдуш долу алхазар санна чекх болуш хир бу. Говрий тӀехь дӀалаьллина воьдуш хила волуш волниг муха чекхвоьду? Эцу кепара чекхволург хир ву. Эцу денахь кӀелхьарволург хир ма ву хьуна. Оцу денахь шайнах кадетташ, шайн маӀарш хьоькхуш, шайна и маӀарш хьекхарций, шайн тӀера цӀоканаш бугӀа йогӀуш, букъ тӀехула къаьстина, цӀоканаш бугӀа йогӀуш, маӀарш хьаькхна, уьш жоьжахатин чу кхийса гӀерташ, хӀетте а Дала къинхетам бина уьш Дела цхьаъ вина хилар бахьана долуш, дехьа болуш хир бу, дӀахоьцун берш бу. Оцу денахь, оцу бухахь йолуш волу жоьжахатин чу оьгур берш бу аьлла кхунна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, бусалба вежарий, вай хьал муха хир ду хаац, амма тахана хӀо чохь долуш долу вай ша дерриш а оцу тӀех дехьа довла дезаш ду. Ахьа ойла йича боккха боху бу иза. Цхьаьллиг цхьаъ, хьо до дехьал дехьа вала, хьо чӀогӀа вара дуьнен чохь, хьо хьал дош, хьо дика кӀант вара хьо аьлла, цхьа а дехьал дехьа валийта вац. Цхьанне а отдельно колонна а йийр яц, цхьа а тӀема ваьлла кеманчухула дехьа валийта вац, ша верриге а тӀехула дехьа вала везар волуш ву вай. Тахана цуьнан ойла хӀунда ца йоти вай? Оцу дуьнен чохь йоккхуш йолу 50, 60, я 70 шо бахьана долуша, и де дицдина хӀунда лелаш ду те вай? Цундела кечам бан беза, везий сийлахь волчу АллахӀа кечам бан тавфикъ лойла вай. «Ла янжу йовмал къиямати», оцу къематденахь кӀелхьарвер ма вац хьуна, «илла ман кана яъбудуллаха вахьдаху ла шарика лаху», ша дуьнен чохь волчу хенахь де АллахӀан цхьанна Ӏибадат динарг бен. Ша дуьнен чохь волчу хенахь и Ӏибадат АллахӀан бен хьовза а ца деш, АллахӀан бен Ӏибадат ца деш, ширках ларвелларг бен оцу дийнахь, оцу жоьжахатин кӀелхьарвер волуш ма вац хьуна. Амма биснаша, шаьш шайн Дела бина лаьцна доллу хӀуманца жоьжахатин чу оьгур болуш бу. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀа ша цхьаъ винчарах дойла вай. Шена цхьанна Ӏибадат динчарах дойла вай. Керлачу дакъана тӀе довла вай тӀаккха хӀинца. Кафирунаш, керста нах, дакъаза бевлла нах, Уьш кхана долчу къематдийнахь уьш муха схьабалор бу? Церан схьабалбаре шайн боккха бох бу церан. Уьш цхьа хӀуманна тӀехевшина хьабалор болуш бац. Уьш хьагулло аьлла хьабалор, хьаьстина хьабалор болуш бац. Я хаза къамел дина хьабалор болуш бац уьш. Массо а агӀор сийсаз бина хьабалор болуш бу уьш, кхана долчу къематдийнахь, оцу меттиге, оцу махьшар майдане. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Дела АллахӀ Ша цхьаъ вина болнаш, кхана долчу къематдийнахь уьш схьабалабар, церан лерам царна хир ма ду хьуна, уьш цхьацца хӀуманна тӀеховшийна а балор ма бу хьуна, тӀебалочу хенахь малайкаш шайга салам-маршалла луш, марша догӀийла шу бохуш, хьоьстуш схьа а балор ма бу хьуна. Уьш оцу денахь, шаьш уьш тӀебуьгучу хенахь, теме а хир ма бу хьуна, цара шайн хӀонс, шаьш дуьнен чохь яьккхина йолу хӀонс оцу денахь оьцур ма ю хьуна. Амма кафирунаша, уьш сийсазаллица, эшамица, тӀаккха оцу къематдийнахь а балор бу, церан хьал вайна Къуръан чохь а билгалдина. Хьалхара хьал муха ду кафирунаш хьабалабаре? Уьш хьабалор бу хьуна хьалхара хьал дуьйцучу хенахь, цхьа жан Ӏуно хӀун до? ХӀо агӀор ма хьоькхуш, хӀо агӀор ма хьоькхуш, шен ка даьлча цаьрга тухуш, шад тухуш, лолли дӀадуьгуш хила долуш долу жан муха далор дара? ТӀе ма хьоькхуш. Эцу кепара схьабалор бу аьлла, Къуръан чохь хьалхара хьал хьахош ду-кх вайна, цхьа хьал иштта ду. Дала Къуръан чохь боху: «وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا». Кхана долчу къематдийнахь кафирунаш, керста нах, Делах куфралла динарш, уьш схьабалор бу хьуна, тобанашкахь лаьллина балор бу уьш схьа. Лаьхкина балор бу уьш схьа. Кхечу аятангахь: «يوم يدعون إلى نار جهنم دعا». Уьш цхьа шогаллица, цхьа шогаллица дӀа а тоьттуш, дӀатеттича, Ӏуьнкур бертар а бетталуш, шогаллица жоьжахатинга дӀалохкур бу уьш аьлла. Вайшинна. Кхечу аятангахь: «ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون». Иштта де ду шуна и къемат де, боху Дала, шен динна мостагӀий, шен динна мостагӀий ша хьалохкур болуш, гулбина, вовшех хьоьшуш, вовшех тӀекӀ-тӀекӀал бетташ, ша жоьжахатен чу хьалохкур белла де ду и къемат де аьлла. АллахӀа кхо аят хьадалийна цигахь. ШолгӀа куц хӀун ду хьахийна Къуръан чохь? Кафирунаша, уьш махьшаре хьабалабаре. Уьш хьабалор бу хьуна шайн яхьаш тӀехь болуш. Ойла йой уьш тахана, вай когаш тӀехь лелаш ду адам. Оцу денахь яхьаш тӀехь балор бу аьлла кафирунаша. АллахӀа Ӏалашдойла вай куфраллех а, ширках а. Дуьнен чохь болу санна шайн когаш тӀехь балор бац уьш. Ӏуьнкур бевлла балор бу уьш. «الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا». Шаьш шайн яхьашкахь, яхьаш тӀехь Ӏуьнкурне Ӏа баьхна, жоьжахатен чу хьабалор берш, церан берза меттиг а гӀо ю-кх, аьлла, АллахӀ Дала хьахийна уьш. ТӀаккха цо и аьллачу хенахь, элчано хӀара аят цхьана дийцинчу хенахь, цхьана сахьабичо элира боху: «ХӀай Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и муха хир ду? Кефира шен юьхь тӀехь муха валор ву, когаш тӀехь бен доьди адам дӀа, и муха хир ду те?» аьлла хеттичи, элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай, хьо шин коги тӀехь хьо лелийча хила волуш волчу АллахӀан, хьо коьрта тӀехь, хьо муцӀар тӀехь лелийта хала ду моьтту хьуна», аьлла. Цундела иштта сийсазалла хир ю царна. Иштта Ӏуьнкурнехьа шайн яхьаш тӀехь жоьжахатен чохь уьш схьабалочу хенахьа, эцу тӀе бӀаьрса хир дац церан, Дала эцу меттигехь бӀаьрса хьаэцна хир ду церан, эцу хьолехьа мотт бистхуьлуш боцуш толхо хир бу уьш. Бистхуьлуш хир бац уьш. Муха хеташ? Юха эцу тӀе къоро хир бу уьш боху. Гонахьа дерг хезаш дац. Хьан мича вуьгуш ву, гуш дац. Ва, суна хӀун хилла те, ву, суна уллехь цхьа а вуй те ала, мохь тоха мотт бистхуьлуш бац. Ӏуьнкурне хьай ваьккхина и кафирунаш бегги жоьжахатен дӀабуьгуш. Аллаху акбар. Боккха болх бу и, буй. Сийлахьчу АллахӀа Къуръан чохь боху: «ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما». Оцу къематдийнахьа ша а уьш схьабалор бу хьуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала, Ӏуьнкурнехь болу шайн яхьаш тӀехь хьабалор бу ша уьш. Эцу яхьаш тӀехь хьабалабар тӀе бӀаьрсий хир бу уьш, бӀаьрса гуш хир бац уьш. Мотт бистхуьлуш хир бац уьш, къора хир бу уьш, аьлла АллахӀ Дала Къуръан чохь. مأواهم جهنم, церан боьрза меттиг жоьжахате хир ю хьуна, كلما خبت زدناهم سعيرا. И жоьжахатин цӀе шен лепачуьра, шен тӀех йогучуьра и гӀел массазло, ша кхин сов йоккхур ю и жоьжахатин цӀе, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Иштта ю и жоьжахате. Оцунах кхера дезаш ду вай, оцу жоьжахатенах лардала дезаш ду вай. Цхьаболчара маьӀна доккхуш, и Ӏуьнкурнехь уьш бигар бохучун маьӀна доккхуш, цхьаболу Ӏеламчу наха цуьнан маьӀна даьккхина хьуна, и хӀун дара хьуна аьлча, цигахь лууш дерг аьлла цара, уьш дукха тӀех оцу жоьжахатин чу лехкина, Ӏуьнкур бертал бетташ дӀакхоьхьур бу уьш боху маьӀна ду аьлла цуьнан. Боккха бохам бу иза хӀетте, боккха бохам бу иза. АллахӀ Ӏалашдойла вай жоьжахатенах. КхоалгӀа уьш хьагулбарийн куц хӀун ду хьуна аьлча, уьш шаьш шайна Ӏибадат деш хила йолуш шайн делаш царна хьагулбийр бу. Оцу Ӏибадат дечу хенахь, и Ӏибадат дар тӀехь, Деле а витина, ширк дар тӀехь, куфралла дар тӀехь нах хьакхойкхуш, ширкалле кхойкхуш хила болуш болу нах царна уьш жоьжахатин чу кхуьйсур бу аьлла. АллахӀа Къуръан чохь боху: «احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم», боху Дала. Хьагулбе хӀинца. Хьагулбе хӀинца эр ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шаьш дуьнен чохь болчу хенахь зуламанаш динарш. Шаьш дуьнен чохь болчу хенахь зуламанаш динарш аьлча, оцу зуламан юкъа дукха хӀума догӀур ду, оцу зуламан уггар доккха зулам хӀун ду? Делаца ширк дар. Цул а доккха зулам да дац АллахӀан гергахь. Делаца декъашхо вар, цул доккха зулам да дац, и зулам дина хила болуш болу нах, и мушрикунаш, нах ширке кхайкхина хила болуш болу нах, уьш, царна тӀаьхьа хӀиттина хила болуш болуш, и саннарш берриге хьа а гулбай, догӀу жоьжахатин неӀаре а биги, жоьжахатин чу кхийса эр ду боху. Жоьжахатин боьха некъа тӀе а багӀий, жоьжахатин чу дӀабахийтуш эр ду боху сийлахьчу АллахӀ Дала. ДоьалгӀа хьал муха ду хьуна церан, оцу кафирунаши, оцу маьхьшаре хьабалабаре, уьш жоьжахатин чу бигаре аьлча, уьш хьабалор бу хьуна сийсазбина болуш, цхьа а шайн лерам боцуш, шогаллица дӀатоьттуш, Ӏуьнкур бертал бетталуш, уьш хьабалор бу, уьш доьалгӀа хьал и дара церан. «قل», ахь ала, боху АллахӀ Дала шен элчанега, «للذين كفروا», куфралли тӀехь болчаьрга, «ستغلبون», тахана шайгахь ницкъ, шайгахь хьал хилча, шаьш дукха а хилча, шаьш тоьлла ма мотталаш, тӀаьхьа шу эша а дийр ду шуна, «وتحشرون», тӀаккха кхана долчу къематдийнахь шу лахкур ду шуна «إلى جهنم», жоьжахатин чу, «وبئس المهاد», и жоьжахатин чу болу и мотт цуьнан дӀавижар, цу чу сацар, и чӀогӀа вон меттиг ю иза боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Тахана шегахь зуламхочо, тахана харцо юьйцуш волчо, бусалба нах хьийзош болчарна шаьш толам баьккхина ма моттийла, шайгахь тахана ницкъ хилча, бац, толам АллахӀехь бу. Ницкъ АллахӀехь бу. Хьал АллахӀехь ду. Зуламхочун тахана ка далийтинарг АллахӀ ву, цуьнан хан елларг АллахӀ ву. Амма АллахӀ дуьнен чохь воллуш сийсазвийр ву иза, кхана догӀучу къематдийнахь жоьжахатин чу гӀур ву иза. ПхоьалгӀа хьал хӀун ду хьуна аьлча, жоьжахатин чу буьгучу хенахь, церан уьш хьабалочу хенахь, жоьжахатин неӀаре уьш хьабалочу хенахь, церан лергаш чу а аз догӀур ду хьуна, уьш хьагулбинчу хенахь, бусалбачу нахана хезаш хир дац, берриг хьагулбинчу хенахь, керста нахана хезар ду иза, жоьжахатин чохь йолуш йолу гӀовгӀа хезар ю царна. Оцу жоьжахатено шен кхехкаш гӀовшех тӀех йовгӀа йолуш, гӀовшех этӀаш йо гӀовгӀа юй, и ерриге гӀовгӀа цуьнан кхехкаре гӀовгӀа, иза ша ерриге оцу кафирашна хезар ю хьуна дуьххьара дуьйна, шаьш и чу бахале, оцу берте дӀа а бигале, и гӀовгӀа хезаш хир ю царна. «إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا». Дукха генара и жоьжахатин, дукха генара царна гучуяьллачу хенахь, и жоьжахатин кхехкар, и тӀех чӀогӀа, тӀех йохъелла йолуш, гӀовшах этӀаш, гӀовшех этӀаша, цхьа тӀех хӀума йогучу хенахь, тӀех йохъеллачу гӀовгӀа йоккху цо, тӀах, тӀехрехь. Йогуш йолу и жоьжахатин цуьнан кхехкарий гӀовгӀа АллахӀ Дала хьахозуьйтур ю кафирашна. ЯлхалгӀа куц хӀун ду хьуна аьлча, и жоьжахатин чу буьгучу хенахь, и жоьжахатин чу бигале, и чохь долуш долу хьал царна гойтур ду, ткъа и жоьжахатин чу а бигна, и меттехь сатуьйсур ду цара юха дуьнен чу дахка. Юха дуьнен чу а баьхкина, АллахӀ цхьаъ вина, АллахӀана Ӏибадат дина, АллахӀ реза вина, юха ялсаманен чу баха сатосур ду цара. «ولو ترى إذ وقفوا على النار». Ма доккха сурт гур дара хьуна, боху Дала шен элчанега, уьш ялсаманен неӀаре хьагулбинчу хенахь, цаьргахь долу хьал, цаьргахь болу бала, цаьргахь йолу сийсазалла, церан кхерабалар, церан Ӏадабар, и сурт хьайна гича боккха-боккха гур бара хьуна, боху Дала. Цара оцу дийнахь эр ду хьуна: «يا ليتنا نرد», да висийла, цкъа дуьнен чу юхадахка, юхадахка йиш елира. «ولا نكذب بآيات ربنا», тхо дуьнен чохь долчу хенахь оха харцдина хила долуш долу и Къуръан, и бакъдийр ма дара оха, и Дела бакъвийр ма вара оха. «ونكون من المؤمنين», баккъала ийман диллинчарах хир ма дара тхо, да висийла, цкъа дуьнен чу юхадахка йиш елира шайн аьлла, маьхьарий бевр бу боху оцу жоьжахатен чу бевллачу хенахь церан. АллахӀа Ӏалашдойла вай оцу жоьжахатенах, хӀай бусалба вежарий. «ولكنهم لا يجدون من النار مفرا». Делахь а, оцу юкъара вала, юхавала агӀо боцуш, вала меттиг хир бац церан, бовла меттиг хир бац церан, жоьжахати чу ца бахча, бевр бац уьш, жоьжахатин Ӏазап ца Ӏуьйший бевр ма бац хьуна уьш. Сийлахьчу АллахӀа боху: «ورأى المجرمون النار», къа дина хила болчарна и жоьжахати хьагучуьра ю. «فظنوا أنهم مواقعوها», хӀинца шаьш цхьаммо ловзор доций, шайга къамел дойтур доций, шаьш билггал оцу жоьжахатин чу кхуьйсург хилар билгал дер ду царна оцу дийнахь. «ولم يجدوا عنها مصرفا», оцу жоьжахатин дӀахьовза, кӀелхьардовла меттиг хир яц царна боху. ЯлхалгӀа тӀаьххьара куц хӀун ду хьуна аьлча, и жоьжахатин чу лохкур бу хьуна хӀора сийсазаллица, массо а агӀор сийсазбина болуш, шайгара малайкаташ бехкаш бохуш, пайхамар ца веара шуьга, Къуръан ца доьссира шуьга, хьехамаш ца бира шуна бохуша, хӀинца шайн хьакъ дерг хьаоьцуш ду аша бохуша, оцу малайкаша шайга бехкаш бохуша, иштта хьал хир ду цаьрга. «فادخلوا أبواب جهنم», чу довла жоьжахатин чу хӀинца, «خالدين فيها», даиманна хир ду шу хӀинца хӀокху жоьжахатин чохь. Хьан чу довла. «فلبئس مثوى المتكبرين». АллахӀан Ӏибадат дарх куралла йина, АллахӀ Делан дин дӀалеларх куралла йина, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а дезна, дӀалелла долуш долу шу, шу чу даха хьакъ долу меттиг хӀара жоьжахати ю шуна аьлла, жоьжахатин чу гӀур бан боху аша. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу жоьжахатинах лардойла вай, бусалба вежарий. Цуьнан чу ца даха, кечам бан беза, къахьега деза. ТӀедогӀучу хьехамехь, иншааллахӀ, вай хӀинца кхочуш, и сурт тӀекхачар, и тӀекхочуш ду, тӀаккха цигахь долу хьал дуьйцур ду вай. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу сурт тӀех чехка дегӀах довлар лойла-кх вайна. Цу бухахь йолчу жоьжахатинах лар а дойла вай. Цундела къахьега деза тахана, я вай ойла еш дац те, я вай хӀокху балхах кхеташ дац те, я ойла еш дац те вай, хаац, хӀун хилла хаьаш дац адаман. Тамашийна бох бу вайн хилларг. Ӏибадатан къахьоьгуш бац, тахӀажжуд ламазаш деш нах бац, суннат марханаш кхобуш нах бац, жамаӀате маьждиге лелаш нах бац. Тахана жамаӀат ламазе ца дахкаш ма дац шу. Тхо паччахьо ша балхара дӀадохур ду ма аьллинехь, хьан ма доху шу лахьлой? Ша верг министр, ша верг белхало тӀехь. АллахӀ Делах эхь дац и тӀаккха? АллахӀ Дела мича вахьа аша? СубхьаналлахӀ. Хьайн бох бахьана долуш хьан вогӀу хьо? АллахӀ Дала тхо. Хьайн жоьжахате, ялсамане, жоьжахате шек дӀа а вац хьо, ялсамане ца готта вац хьо. Хьадуьйла маьждиге, шайн Ӏибадат де, шайн Дела реза ван хьовса. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀа тавфикъ лойла-кх вайна. Дала Шена тӀедерзадойла вай.